El día que la abuelita Alba Lucía habló con el bosque. La abuelita Alba Lucía caminaba una mañana por el bosque. Paró por un momento para preguntar a los árboles y animalitos: ¿y a ustedes qué los hace felices? A lo que ellos respondieron: volar libremente, dijo el búho. Ser libre en la naturaleza, dijo el oso. Que se respete mi vida, dijo la abejita. Respirar aire puro, dijo el árbol. Continuó caminando la abuelita Alba Lucía, pero hacía mucho calor. Así que en el río sus pies sumergió y a los animalitos preguntó: ¿y a ustedes qué los hace felices? A lo que ellos respondieron: que el río permanezca limpio, dijo el pez. Nadar libremente, dijo la ranita. Comer mosquitos, dijo la libélula. Sentir la lluvia, dijo el pato. Alimentar a mis pollitos, dijo la cigüeña. Como ya se hacía tarde, la abuelita Alba Lucía emprendió el regreso a casa. Pero antes de despedirse, tiene algo para decirte. Recuerda que todos podemos aportar para que los animalitos y los árboles del bosque sean felices. Déjame contarte cómo. Mantén encendida únicamente la luz del lugar en el que te encuentras, con el fin de ahorrar energía. Si te visita una abejita, pide ayuda a un adulto para sacarla de la casa. Recuerda que sin importar el tamaño, todos merecemos vivir. Procura cerrar la llave mientras enjabonas tus manos y recuerda que 20 segundos es el tiempo justo para lavarlas bien. Elige bolsas de tela cuando vayas de compras. Recuerda que muchas veces las bolsas plásticas terminan en los ríos, ocasionando daño a muchos animalitos. Deposita residuos de comida en bolsa negra y los envases de plástico, cartón y metal en una bolsa blanca. Si eliges tener una mascota, te aconsejo adoptar antes que comprar. Y recuerda que los animalitos del bosque deben permanecer libres en la naturaleza, ellos no son mascotas. Muchas gracias por acompañarme hoy. Nos vemos pronto.